Алло. Салам алейкум. Салам алейкум. Глава я квехъ рахазвайди я, Муталибов. Куь фами... Сагъ, пис туш, куьн гьикӀ ава? Шукур Аллагьдиз, куьн гьикӀ я? Да, чухсагъул. И тӀегъуьн арадал атайла, чун мажбур жезва и инсанрихъ галаз и къайдада рахаз. ГьикӀ ава куьн, куь сагъвал гьикӀ я, балаяр гьикӀ ава? Лагь ман, куь вуч дерди-бала аватӀа. Гьа, гьа. Чаз вани я ина аренда гвай чал, я чак чил гвай мусарани. Са чил гвай, заз просто кӀанзава сувенир ягъай. Ваз чизвайди хъсандиз, Комсомольск куьчеда яшамиш жезвайди я за. Ви кӀвалера кӀвалахна авурди ман, ану, са кӀевиз, рикӀ. Ахпа, Нариман Шамсудинович, заз икӀ кӀанзава, а хуьре. Хотя бы гьар са стхадиз са 10 сотых квай чил, для этого санлай ман совместно. Агьа. Заз тӀалабзава завай гьа кӀвалах. Исятда квез жаваб гуда, ахпа зани умумиламишда. Венера, баракалла. Ассаламу алейкум. Земельный комитетдин руководитель я, назир. Ама куь Ахпа заз гила къе атанва, бес ам я лагьана. Заз ван и тарка, вот зи кӀам гвай чар гвайди ман. Чар гвай, ван кабинет гвазва. Гьана чун, ма, ирид стхани кӀвалах авай, чун сада са чил гвай чун, я и ЦӀийи хуьре, я гьанани. Гьа гвай чак чил, кӀвалера 7 сотых чилер я, чун са, а идал чун бишзавай. Квез гьана вучидай чил кӀанзава? За ферма хозяйство, са любой, са шей, ну, да, я са вещь за туькӀуьрна, за кӀанзава, са хотя бы тагай чил кьван чун ирид стхадиз, тагай чил кьван ганатӀа, Ну, куьне гьакӀ лагь ман гила, ирид стхадиз гьарда 10 сотых кӀанз лагьайла, чун гъавурда акьаз квез кӀвалер эцигиз чил кӀанзавайди хьиз. КӀвалер эцигдай чилер квез авазва, куь хозяйствойра авазва. Арендадиз сельскохозяйственный чил кӀанзавайди яз хьайитӀа, пожалуйста, чун рабочий вахтунда, квез понедельникдиз хьайитӀани, куьн акъата, межевой группадай специалист чна гьадаз тапшуругъ гана, дагурда гьа чилин координатар хкида чаз. Чун килигда схема расположения лугьузвайди гьадаз. Гьа чил ни балансда ала, гьикӀ ала, чна квез чи патай жезвай вири закондихъ галаз кьадайвал чна квез куьмек гуда, гьа документар оформить ийиз. Гьана гьикьван чилин документ ава? Гьа, всё. Всё, гъавурда акьунзава. Зи распоряжение кьудна кӀанзава формированиедиз, значит, гьа вопрос чна. Гъавурда акьун. Адилхан стха, им руководитель гила квез чизвайди я, чна икӀ, да, и тӀегъуьн алатни авурай, абур чна зи контрольдикни кьада. Эгер куьне чил тайинарнаваз хьайитӀа, анжах кӀанзавай кӀвалах сад я. Чил къачурла, чилел кӀвалахна кӀанда. Гьа, вуч кӀантӀани хьуй лагьана, чил къачуна ам ийимир, ам чи тӀалаб я чӀехи. Хьуйни? Ну, ахчунар абур чаз кӀанзавач, инсанар ихьтин нарази. Сара, сара гьам зи контрольдик жеда, эгер ихьтин, куьнни сара, куь балайрин кьилел сагъ-саламат хьуй, куьне куь хуьх, ифинар алаз хьайитӀа, больницадиз лагьа, духтурдиз лагьа, начагъ жемир, и азар четинди я, и азар патахъайни куьне тӀимил кьван фикир ая, хизанда бахтар, берекатар хьуй, сара куь. Сара. Аллагь рази хьуй, чухсагъул. Салам алейкум. Абдулмуталибов рахазвайди райондин кьил. Куь Саидгьасанова Жейран Аликулиевна яни? Квевай рахаз жезвани, ван къвезвани квез? Да. ГьикӀ ава куь, кефияр гьикӀ ава? Сагъвал, хизанар гьикӀ ава? Юлдашдиз вуч хьана, вуч азар, вуч начагъвал ава? Адаз Паркинсон лугьудай. Гьукуматдин патай инвалидность куьмекар авани квез, юлдашдиз? Ваъ, гьа пенсия авай, тахьайтӀа ахьтин ваъ. Пенсия къвезва, я? Гъавурда кьун, квез вуч дерди-бала ава? Лагь ман. Заз авай тир, заз 49 йисан договордал аренда авай тир заз. Азимиз юлдаш чаваз. Гила гьам мисалла, заз гьам зи кӀвачиз, зи жедани, гьада кӀвачиз собственность авуна кӀанзава чаз. Агьа. Гьана документар гьинава, нив гу документар? Документар за вири авунай, кӀватӀалдиз яна, газетдиз акъудна, багъ кутуна лагьана, багъ сад хьиз агакьнавай вири бегьердал алай чка я. Аллагь рази хьуй квелай. Аллагь рази хьуй. Гила гьам заз, гила именно Самбарди чаз акурди, заз гьам зи кӀвачиз яна кӀанзава, за собственность авуна кӀанзава. Гъавурда кьуна, инал исятда зи къвалав гвай чилерин Эминидин иесивал ийизвай регьбер, руководитель чӀехиди райондин. Гьада квез лугьуда вуч авуна кӀанзаватӀа, куьн инжикли тавуна, куьне документар гьикӀ агакьардатӀа, вуч ийидатӀа, вири куь гъавурда твада исятда, куьне адахъ яб це. Квез чӀуру вахтар хьуй. Зун вроде куь, уже куь патахъай обращаться хьайи хьтин тир, атай тир. Гьана икӀ им квез закондин бинедаллаз таргара ганвайди чил. Куьне лагьайвал кӀватӀалдал лагьана таргарлу. Таргарлу ганвай чил, правояр передаватьдай маса касдиз ихтияр авач, только ихтияр ава субаренда. Ну, куь юлдашни чаз, квез гьахьтин дерди ава ман. Квевай жезва гьам гила тахьуй, садазни тахьуй, гьа кас амачирла, чил кӀвачихъ галай кас, по наследству хкведа гьам наследникдик автоматически. Только гьа аренда яз. А и куьне лугьузвай собственность патахъай абур сельхоз чил я. Абур квез гьакӀ, гьада квез са аман гузвай туш, кьезилвал, регьятвални собственность авун лагьана, личный подсобный хозяйствояриз авун лагьана. Гьабур чна квевай чил гахчуна, вири цӀийиз оформить хъувуна, мад таргарал эцигна, куьне гьукуматдивай пулунихъ гьа чил къачуна кӀанда. Квез гьа расходар, квез абур, наверно, герек туш. А собственность лагьайла квез икӀ жемир хьи, гьа чилел квевай вуч хьайитӀани ийиз жедайди хьи собственность хьайила. Гьа исятда квез вуч ихтияр аватӀа багъ кутаз, гьа ихтияр гьа собственностьдиз гудайди. Арендада авай чилиз исятда законди ихтияр гузва, гьана квез са гъвечӀи помещение эцигдай, я са гъвечӀи ферма, гьахьтин кӀвалах ийиз хьайитӀа. Арендада авай чилел сельхозназначениеда ихтияр ава. Собственность ЛПХ-диз авурла, гьа ихтиярар амукьдач. Гьана гьахьтин минус ава. Примерно, чна ина къвезвайбурузни, масабурузни гьакӀ объясняться виридаз. Гьамдаз квез гьахьтин необходимость ихьтин авай туш квез гьам собственность авуниз. Ахпа куьне гила квез конкретно гьахьтин кӀвалах кӀанзаватӀа, пожалуйста, чна квез лугьуда, отказ ийида куьне чиликай, юлдашди, вид разрешённого использования дегишарда, ахпа чна мад таргариз акъудна, куьне лагьайвал кӀватӀ авачна, куьне гьа чил гахчун хъийида, ни кӀвачихъ язаватӀа. Гьа пажа квез, если кӀевиз акъвазна, квез гьахьтин необходимость аватӀа, чна квез куьмек гуда. Амма квез са гъавурда Юлдаш амачир хьайи кӀанзава заз, кьве мисир рушни галаз. Гьа жез кӀан хьи, заз гьа куь хьайи кӀвачиз хьана кӀанзава. Илла кьулухъ девирар ниш чи жедатӀа, жедач, чан Нариман, заз. Ина юлдашни амачирла заз ахпа пака инсанар я ман, са дишегьлияр я, пака атана экв ам зи чил я, заз кӀанда. Ахчуда са пата къерех кьазва, гьикӀ ятӀани заз къурху я. Жейран халу, чун гъавурда кьуна, эгер куьне гьахьтин къарар кьабулнаватӀа, сад лагьайди куь юлдашдиз яргъал тир уьмуьрар гурай, начагъвилер алатрай, Аллагьди квез къуватар, мумкинвилер артух гурай. Кьвед лагьайди, эгер куьне гьахьтин къарар кьабулнаватӀа куь хизанди, инал куь гъавурда туна, гьам чна кьезил къайдада, квез регьят жедай къайдада, чи кӀвалахзавай инсанри гьялдай месэла. Гьаниз килигна куь инжикливун герек къведач, ислен юкъуз куь документар куьне садав гана агакьарай. Гила за куь гъавурда твадач, анал квевай ада компьютерда агакьарайтӀани жеда. Гьабурун копияр агакьара куьне зав. Гьанал кхьихь куьне куь тӀвар, вуж ятӀани, вуч кӀанзаватӀани, чна гьа месэла зи къаюмвилик кваз гьялда квез кӀандайвал. Чаз кӀанзавай кӀвалах сад я, чилерикай рахайла, чилик кӀвалахун, багъ кутунатӀа, квез аферин. Квез аферин, баркалла, куьне чилел зегьмет чӀугвазва, гьада квез хийир гурай, гьада квез мублагьвилер куь кӀвалин артухарай. Чухсагъул, сагърай. Маса месэлаяр авани, Жейран халу, и месэладилай гъейри? Инсанар гила инжиклу авун герек авач, вуж къвезватӀани турай, зал агакьарай куь тӀвар кхьена. И флан касди документар лагьана. Хьуйни? Сагъвилер хьуй, Аллагь рази хьуй квелай. Сагърай. Чухсагъул. Сагърай. Салам алейкум. Квез ван къвезвани? Ван къвезвани квез зи? Чизва. Хъсан я. Нурсултан Эминович Амиров яни куьн? Куьн гьикӀ ава, кефияр, гьалар, хизанар гьикӀ я? Балаяр вири сагъ-саламат яни, кӀвал-югъ? Да, сагъвилер хьуй. Нурсултан Эминович, квехъ яб гуз за, вуч дерди-бала аватӀа лагь. Заз зи кӀвалин патахъай ава. Вуч кӀвалин патахъай, вуч дерди-бала ава? Вуч куьмек кӀанзава чавай? Гьаниз атана зун вани юристдин патай фена, вини кьиле авай Левистанни последний дверди. Гьабурун патай фена, гьабурун заз чарар авуна. Иниз звонить авуна советризни, советриз за кхьин хьун цӀийиз ама арзани. Вот, адан квез лагьай чи жагъай машинрикди. Вот, исятда кӀвалер михьиз вообще заново да формада авайди, ма яз. Вот, ада, 26 йисуз землетрясение хьайила хьайила эцигнавайбур чеченри, гьа жуьре са чара авуна, гьада яшамиш жеда. Кьуд хизан аваз даже ингье гьар сада аваз кӀвале гьакӀ авайди чун. Квез авай дерди-бала и кӀвалер чукӀурна хци хъувун кӀанзава ман квез? Желательно хьанайдан тир ихьтин кьве этажар аваз, са этаж примерно. Квез ам ни авуна кӀанзава ман? Квез гьукуматдикай ахьтин куьмек кӀанзава ман куь кӀвалер туькӀуьрун патал, яни? Заз гузвач кредитни. Кредит вучиз гузвач квез? Вучиз гузвач квез кредит? Ну, яш хьанвайди лазим. Абур примерно шикилар ягъиз хьайитӀа, ибур вири ида Нурсултан халу, са суал гун ман за квез. Куь кӀвале шумуд кас яшамиш жезва? Шумуд кас яшамиш жезва кӀвале? Исятда чун кьуд кас ава, ма куь гадаяр патал, патал абуруз кӀвалах гузвач, зи патав гатун авурди я. Зи рикӀел хквезва куьн. Агъа Максим духтурдин кьабулзава лагьана, ада еке келимаяр авай, ада заз еке шейэр къачуз кӀанзавайди больницадиз. Гьа хилафди, ишани гьурмат гузвай тир абур. Гьа хьайила ам Москвада ава. Абур квел машгъул я куь балаяр, гадаяр, аялар? Чпи югъ-няни ийизвани? Дагъустан вириз кӀвалах гузвач. Дагъустан вириз кӀвалах гузвач. Советди вуч? Гъавурда кьун. И кьуд кас кьил хизанда, куь кӀвалахзавай кас маса авани? КӀвалахзавай туш, юлдаш пенсионерка я. Куьнни пенсияда авайди кьван? Инвалидность квез гузвани гьукуматди? Пенсия гузвани квез? Пенсия къвезва, пенсия са кӀвалахар, пенсия за ваз лугьун гила авайвал. Пенсия за ингьеда, карта хьана, карта эцигнава. Сбербанкда. Гьа эцигай вахтунда ингье 400 хьанвай тир, 250 галаз даже, гьана ништа гьикӀ хьанатӀа. ГьикӀ, ам гьиз фидайди, куьне къахчу тавуна? Чидач, за къачур, за къачуна, за кӀваляй амурда агакьарна, табур кӀвалах квачирда, амма за чидач гьиз фидайди. Ва, ва, акӀ жедай туш. Куь ихтияр авачиз, садазни къачудай ихтияр авай туш куь карточкада. Гьам чирда ихтияр жеда, хквезвай тир йикъара, чидач законар, карантин авур Москвада ахъайзавач лагьайвал хьана заз. Ахъайзавай туш, дуьз я, карантин авайди я, инани за куьне тухузвай и къайдада квехъ галаз алакъа. Гьам чна чирда, им сад лагьайди, кьвед лагьайди, и кӀвалин дердин патахъай куьне гайи арзайриз вуч жаваб атана, квез вуч жаваб гана юристди, квез вуч жаваб гана советди? Ахтар авайди, кьван ахтар вагна гайиди, 2006-дай йисалай инихъ гьада гилдалди офис къвезвайди гьар йис. Вуч программаяр ава чаз? Хабарар итар авачиз. Гъавурда твада? Захъ са декьикьада яб це, захъ са декьикьада яб це. Исятда квехъ галаз рахадва гьа и кӀвалахдал машгъул тир чи пешекар администрациядин. Заур Муртузалиев. Гьада куь гъавурда твада куьне вуч авуна кӀанзаватӀа, яб це адахъ. Салам алейкум. Нурсултан халу, куьн инвалид яни? Гьи группадин инвалид я куьн? Ихьтин ам авазва исятда программа инвалидриз, гьа кӀвалерин условияр хъсанарун патай авазва программа по помощи инвалидам. Эгер куь учётда эцигнавачтӀа, документар гана, чи кьилив гатайтӀани жеда, советдиз фена гьаниз подавать авуртӀани жеда. Если эгер учётда авазватӀа, ана постановление правительства авазва, инвалидриз куьмек гуда. Гьана жуван такьатарни герек къвезва, 750 тысяч, амма муькуь пай гьукуматди, Минстройдай чпи субсидия хьиз квез гузва, гьадахъ квевай къачуз жезва кӀвалер, квартира, куь собственностьда жеда ама. Ихьтин подробно къайдада квевай чи кьилив гатайтӀани жеда, гъавурда ихьтин тӀун хьиз чна генани, гьахьтин программа авазва, квевай иштиракиз жеда гьана, мумкинвал къачуз жеда гьа программадикай. Гьахьтин программаяр авунва исятда гьукуматда, куьмек гузвай инвалидриз, пенсионер, инвалидриз ва мад са ихьтин категория инсанриз. Куьн инал атун герек къведач. Чна исятда ахтармишда куь документар вири, гьа инал квехъ галаз рахай пешекар Заура, гьам ахтармишда, квез къвезвани, къвезвачни, къвез хьайитӀа, куьне вуч авуна кӀанзаватӀа, абур вири гъавурда твада. Куь аялар патарал ала. Патарал алай аялрини, куьнени санал кӀватӀна, куь патай кӀвалер эцигиз хьайитӀа, цӀийиз эцигиз хьайитӀа, 700 агъзурдалай тӀимил кьван виниз яз куьне кӀватӀна кӀанзава, амма пул кӀвалер эцигзавай квез гьукуматди гузва. Гьа ихьтин программа ава, гьа программада гьикӀ иштиракна кӀанзаватӀа, квез кьилди гъавурда твада гьа касди, инал рахай Заура. Эгер квез ахьтин мумкинвал... Гьа. Эхь, эхь, гузва. Марта 15, 16 числоризни рахайла, ада программа времяда, премьер-министр лагьайди я, адаз инвалидриз, кӀвалериз эцигиз, ада дачайриз пул ахъайзава инвалидриз лагьана, миллион семьсот с чем-то тысяч лагьана мурди. И гила и йикъара неда второй числодизни марта. Зун гъавурда кьуна, Нурсултан халу. Зун гъавурда кьуна куьн, куьн ина ягъалмишарнава, квез дуьз малумат ганвач. Дуьз малумат квез ганва инал ацукьнавай пешекарди. Ам гьакъикъатда авай кӀвалах я, амма миллион 700-икай 700 агъзур манат пул куьне гана кӀанзавайди, миллион манат гьукуматди гузвайди. Гьа программадин гъавурда твада куь и чун рахай пешекарди. Эгер ахьтин мумкинвал аваз хьайитӀа, куь учётда авани авачни абур вири ахтармишна, квез тамам жаваб ракъурда и администрацияда. Эгер нарази яз хьайитӀа и жавабдал, куьне захъ галаз мад алакъа хуьх я. ИкӀ меслят жеда чи, Нурсултан халу. Къе квез зенг ийида. Лагь ман. Эхь, эхь. И кӀвалер вучиз исятда зун яшамиш жезвай кӀвалер? Гьа. Зун яшамиш жезвай кӀвалер исятда, ибур сад кӀвачин тахьай вахтунда, сад кӀвачи хьун паталди килигнавайбур 2000-дай йисуз диде рагьметдиз фейила, 2009 годдиз кӀвачи килигайла кӀуьд йисуз. Куьн са къе игилиз. Ни? Зи кӀвачихъ кӀвалер гала лугьуз заз абуриз муг, ви кӀвачихъ тахьай за юлдаш кӀвачихъ. Нурсултан халу, зун гъавурда кьуна куь дерди-балайрин, квез исятда и приём куьтягь хьайила зенг ийида, зенг ийида. Гьа квез авай дерди-балаяр вири лагь хъия, ахпа чна ахтармиш хъийида, ана вуч аватӀа, советдихъ галазни алакъа хуьда чна, гьа юристдихъ галазни, чагай жедай куьмекар, чагай жедай куьмекар чна гуда, Нурсултан халу. Чна ахтармишна кӀанда, куьн иниз атун герек къведач, квехъ галаз телефондин къайдада алакъа хуьда чи пешекарри. Гьабуру заз я къеняниз, я ислягьхъалди информация гуда, квехъ галаз алакъа хвена. Куь телефон чаз ава. Телефон ава. Квез вуч документар аватӀа, вучар аватӀа, гьабурни ахтармишда чи работникри, лазим тир итимри. Куь учётда авани, авачни, советда вуч документар аватӀа. И кьве месэлани, сад лагьайди, квез зелёнка лугьудай шей, правоустанавливающий документар авани, авачни, гьабур ни кӀвачева авач, квевай иштиракиз жезвани программада, жезвачни. Гьихьтин абур аватӀа, абур вири куь гъавурда тада. Эгер куь гъавурда тунвай къайдайрихъ галаз нарази яз хьайитӀа, куьне заз зенг хъувуна, я тахьайтӀа чи работникрилай алакъа хвена, я тахьайтӀа са арза кхьена гъавурда тур. Исятда и администрациядиз атун герек къведач. Исятда и тӀуьгъуьн коронавирус арадал атайла, самоизоляция, яни кӀвалера хьана кӀанзавайди я. Чна и телефондин къайдада и месэла гьялиз чун алахъда и къайдада. Хьуни, Нурсултан халу? Сагърай, Аллагь рази хьуй, куь балайрин кьилел куьн сагъ-саламат хьуй. Сагърай. Салам алейкум. Салам алейкум, Нариман Шамсудинович. Ханума Селимовна, заз куьн чизвайди, куьн зи патав атайди. ГьикӀ ава куь, кеферар гьикӀ ава? Сагъвал гьикӀ я? КӀвал-югъ гьикӀ я куь? Яваш-яваш, Аллагьдиз шукур. Дуьньядиз килигай лап хъсан, чан сагъ хьуй. Сагърай, куьне куь хуьх. Куь хизанар, Нариман Шамсудинович. Аллагь рази хьуй. Сифте гьа гафар заз лугьуз кӀанзава, куь чан сагъ хьуй. Чаз ихьтин глава хьанва. За процветание, за моего района. Честно, вот от души говорю слова. Да, спасибо. Сагъвал гуй куь хизандиз, квезни, я Аллагь. Нариман Шамсудинович, ихьтин вопрос ава ман. Чун пока безработный, пока лагьана постоянно гьакӀ хьайиди, базар гьакӀ хьайиди. Гила я базар амач, я туьквенар бегьем амач, квез чизва. Биржадин патахъай хабар кьаз кӀанзава заз. Биржадин патахъай, пачагь лагьайвал, безработныйяр гьикӀ ятӀа эцигзава биржада, где-то 12 тысяч гуз лагьана. А чун бизнес рикӀинарни агална, честно говоря, ну, карантин чун понимать жезва. А по поводу биржи нивай хабар кьада, вучизвайди я, квезвайди я, чаз бес тирвал хьана кӀанзава, хьи, гъавурда твазвайди я, гьикӀ ятӀа. А чаз гьакӀ инсанриз сивера гафар ванер къвезва, что через онлайн кхьена кӀанзавайди вуч я лугьуз. Ну, ладно, аялрин са жуьре йис тада, ман чаз акьван понятно гила авач. Ахпа жеди эгер килигна тирайтӀа. Ну, гьам ахпадра хьиз гьихьтинбур кхьезвайди я, то лугьуз пуд варз тир гила давайди. Гила лугьуз са бязибуру инсан сивер ругуд варз, то лугьуз йис. Ма гьа гафари чун садан гъавурда твадай кас конкретно авач, вучиз лагьайтӀа карантин чкер агална, чун фена. Гъавурда кьуна, гъавурда кьуна. Маса месэлаяр авани, исятда за гъавурда тада куь. Ханума Селимовна, маса месэлаяр авани идалай гъейри? За икӀ лугьун, чна, квез иван къвезвани? Квез, чна икӀ ийида, ам къе анал чна ракъурда телевидение, гьа и куьне лугьузвай биржадал, Центр занятости населения. Гьабурувай къачуда чна вири, и къанунри гьикӀ кӀвалахзаватӀа информация. Къе агакьайтӀа къе гуда чна КТВ-да, агакь туртӀа ислен къуз, гьабуру вири гъавурда твада инал куьне лагьай месэлайри. Ислен къуз за тӀалабда КТВ-диз килигун, гьана гьа куьне лагьай суалар вири гъавурда твада. Ислен къуз. АгакьайтӀа къе, къе агакьайтӀа чна ислен къуз ам хъийида. Гьабур куь вири гъавурда твада куь. Мад месэлаяр ава? Ихьтин кӀвалах ава мад, и цӀийи ципика, например, и кӀамар са кӀус ава, советский власть физва, ихьтин месэла я. Гьам и чи администрациядини, Русланани вичивай жедай чкаяр, цӀийи ципики и хъуьтӀей кӀамарер. Гъавурда кьуна, хъуьтӀер михьна кӀанзава, гьакӀ лагьай гаф тушни? Связь са кӀус пулат туш, связь са кӀус туш. Къулай туш, къулай туш, зун гъавурда кьурвал, гьана авай кӀамара арадал атанвай хъутар михьна кӀанзава. Тушни? Са бязибур михьнаваз, Руслан, са бязи чкаяр михьна чкаяр, гьанра аквазва гьакӀ чкаяр михьна, са бязи чкаяр амама, мабур кадар хъувун, аламайбурни аламани, заз чиз, кадар заз чиз тӀимил муд я, машин ава. Гила ихьтин юзурар ава лагьайла, честно говоря, инсанри гила халкь, ему всё равно, как-то рикӀик жез, гьабур са жуьре амуртӀа жедачни, гьабур патахъай постоянно чаз проблема хьана. Абур аваз, вот, ФОД-да авайди я, Нариман Шамсудинович. Лап атӀа чун школайриз физ хкведай хьана. Гъавурда кьуна. Ну, абур жедайбур, Руслан, ахчунва, действие, содействие авуна куьче сара. Ну, гьабур гила заз чиз расход кӀанзава, наверное, гзаф авазва чиз. Ну, девир ихьтинда атана, кеч куна, на самом деле, абур са жуьре избавить жедач, винелай руг вегьедан вучда ча, Шамсудинович. Гъавурда кьуна, зун куь гъавурда кьуна, ана чна ракъурайди я инал итимар, абуру яна шикилар, гьа хъутар арадал атанвай чкаяр, абуру чал агакьарна, главади куь гзаф михьивилер тунва, михьай чкаяр михьнава, амукьналда гьахьтин чкаяр. Да, гьабур чна гъиле кьада, гьабур чна михьда, михьда. Михьда чна и йикъара. Чна главадихъ галаз исятда за алакъа хуьда, чнани куьмек гуда, гьада вичини къуватар желбна, гьабур михьда чна санал. Куь жемятдихъ галаз, куь главадихъ галаз. Аллагь рази хьуй. Маса месэлаяр авани, вах? Сагърай, куьн Аллагьди хуьрай, куьне куь хуьх, куь балаяр, мукьва-кьилияр хуьх. Сагърай. Салам алейкум. Зун Абдулмуталибов я. Куь Мамедов Маис яни куь? Къвез лагь куь дерди-бала. Заз кӀвалах кӀанзава, кӀвалах кӀанзава. Вуч кӀвалах? Хьайи строительный, за строительный университет куьтягьнавайди. Гьи, ну, гатуз ма куьтягьай. Промышленно-гражданское строительство. Гьина? ДГТУ. И технический университет? ДГТУ филиал. Технический университет? Куьне мус куьтягьнавайди, Маис? Мус куьтягьнавайди? Гатуз, фейи йисан гатуз. Куь квел машгъул я? Гаталай вуч авуна куьне? Исятда кӀвалах аваз, кӀвалах жагъурзава. Куь Кьасумхуьр гьи куьчеда? Зун Кьасумхуьрелай. Гьи куьче я? ПМК район. Гъавурда кьуна. Куьне гьикӀ кӀелнавайди? Кьуд-арада. Квевай проектар, квевай проектар, гьахьтин кӀвалахар ийиз жезвани? Авурди яни куьне проектар? Чертёжар вири жезвайди я, ну, опыт ава. Чертёжар абур. За квез са тапшуругъ гана, куьне гьам кьилиз акъуддани? Жеда, килигин кӀанзава. Куь рекьяй. Месела, и чи майдан Кьасумхуьруьн. Майдан куьне, гила куь строители. Проектрикай хабар ава, градостроительный политика квез чизва. Куьне гьана вуч ийида майдандал? Гуьрчегарар авун патал, хъсандиз туькӀуьрун патал. Килигин кӀанзава вариант хьиз абуруз. И данный момент вроде недавно туькӀуьрнавайди кьван, скамейкаяр абур эцигна, фонарар. Ва, ва, зун паркуникай туш рахазвайди, зун майдандикай рахазвайди. Гьана алай туьквенрикай, майдандикай, гьана вуч хъувуна кӀанзава куь фикирдалди? Я бала. Нариман Шамсудинович, заз кьилик фида, укс чӀехида. Гьа. Гьа. Ахпа? Адаз закай хабар авайди, адаз даже задание гайиди я, чертёжар алан адан, куш тетва, и автостанция паркдин, ну, адаз авун гахкайди. Ва гьабур, Адаз закай хабар авайди. Ян, ян, аки чна икӀ ийин, Маис. Вун ислен къуз, ви документарни, гьа амани гваз, анжах алукӀна маска, гъилер чуьхвена дуьз къайдада, зи патав атун тӀалабда 12 жедалди. Зи патав. Чна, эгер куьне гьакъикъатда гьахьтин фикир аватӀа, жез хьайитӀа, чавай жеда квез куьмек гуз, чаз строителар герекзава. Ислен къуз 12 жедалди, Роберт Лазимовичаз за эверда, куьне куь документарни, авур кӀвалахни квез ганвай тапшуругъ гьикӀ гьялнаватӀа, куь фикирарни гваз зи патав атун тӀалабда за. Сагърай, бала, сагърай, сагърай. Агалкьунар хьуй, сагърай. Исятда, ну, къе ма, чи телевизионщикар, Анал исятда за приём тухванва, видеоприём. Ахпа анал чи инсанри суалар арадал атанва, и безработныйриз, бейкарбуруз, кӀвалах тийизвайбуруз гьихьтин куьмекар гузва, вучиз лагьайтӀа анал Мишустин рахана, гьукуматдин кьил Путин рахана, гьабуру эцигнавай месэлаяр ава кьван. Гьабурун комментарияр, гъавурда твадай кӀвалах куьне авуна, куьн рахадани, куь специалист рахадани, яни безработныйриз къвезвай пулар, гьихьтин пулар къвезва, гьи категорияр я, вуч авуна кӀанзава, гьихьтин арза кхьена кӀанзава, гьикӀ авуна кӀанзава, гила куь абурни агалнавайди, исятда вири самоизоляцияда аваз кӀвалахунин къайдани дегиш хьанвайди. Гьа гъавурда туна кӀанзавай телевидениедин куьмекдалди чи агьалияр.